Lagi musim hujan, kalian harus siapin jas hujan. Tidak perlu mahal, yang penting ada. Ini aku rekomendasikan buat teman-teman. Jas hujan ini harganya di bawah 100.000. Ini dari Elmondo. Kalian bisa lihat jas hujan ini setiap hari memang aku pakai dan setiap hari aku simpan di dalam jok motor. Jas hujan ini bagus sekali, kalian bisa lihat ya. Untuk lebih jelasnya kalian klik di pojok kiri bawah video ini atau link yang ada di bio profil aku. Setiap pembelian jas hujan ini kita dapat tasnya, tas kantongnya. Jadi buruan order nih. Ini simple sekali, bagus sekali nih. Order sekarang juga sebelum kehabisan. Ini di bawah 100.000. Kalau tidak percaya, kalian klik di pojok kiri bawah video ini atau link yang ada di bio profil aku. Order sekarang juga. Jas hujan ini keren sekali karena setiap hari aku pakai dan aku rekomendasikan buat kalian semua. Order sekarang juga sebelum kehabisan.